kasus viral yang baru aja kejadian pertengahan Januari 2024 kemarin. Yang terbang dari Kendari menuju Jakarta, kira-kira safe nggak ya penerbangannya? Untuk pilot sendiri sebenarnya resiko kelelahannya itu ada banyak. Secara regulasi, itu sudah jelas di state sama regulator bahwa pilot nggak boleh tidur selama penerbangan. Apalagi ketika flightnya hanya dioperasikan oleh 2 pilot. Ketika pilotnya ketiduran selama 30 menit, maka berapa banyak fuel yang terbuang atau terbakar, padahal fuel itu seharusnya digunakan untuk keadaan abnormal atau emergency.